Kén, kén, orang ku mai. Sudah, aku jadi cewek kamu nah. Aku ngeduain kamu, aku tahu aku salah. Aku ba maafin kamu. Yén masalah balikan, aku sing ngidang. Aku ba melupakan né ibi-ibi itu, walaupun kamu mendoakan aku. Nah, engkén, Dék? Mbok, aku pengen balikan ajak Yuda, tapi Yuda sing nyak balikan ajak aku. Gus, sing ngidang ngemaang adék yang kesempatan bin cepok gén, Gus. Bukanné kéto, Mbok. Ia ba mendoain tiang, tiang sing ngrasang bin balikan dek ia, Mbok. Sorry nih, Mbok, nah. Kén, aku ke mulih, kén. Mbok, mulih nih, Mbok. Lah, aku nyebut aja kamu, Yuda. Yuda. Mbok, aku nyesel, Mbok, menyelingkuhin Yuda. Nah, jani anggon pelajaran, Dék, kudiang mana jani.